Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Teuteu ʻa e Hāʻeleʻanga ʻo Sihova. Potu folofola: Maʻake vahe 1 veesi 3. Ko e leʻo ʻo ha tokotaha ʻoku kalanga he toafa, mou teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova, fakatonutonu hono ngaahi hala. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, mālō hoʻo ʻofa, hoʻo fou he hala faingataʻa. Moʻui ē ka taha ʻana, ʻalaisia mo kolonga. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi hoku laumālie ʻi hoʻo ʻofa, ʻEiki, hoʻo kei ʻomi ʻa e moʻui, neongo ʻoku ʻikai hano taau ʻeku fakafeangai ki he ʻAfiona. Tala mai ʻe he fatu Saame ʻoku ʻikai ke ke lama ʻa ʻeku kovi, ka ʻoku ke fakasio haʻaku kihiʻi lelei ke fai ai hoku fakatonuhia. Mālō Sīsū hoʻo ʻofa, mālō hoʻo foaki kelesi, ke ʻoua ʻe lau ʻeku hia, kae mahulu ange pē hoʻo ʻofa. Pea ko ʻeku pole ia, ke ta ō pē mo koe Sīsū, neongo pē ʻa e ngaahi faingataʻa ʻo e hala fononga ni, ka ʻoku ou ʻiloʻi fakapapau ʻoku ta ō pē mo koe he ʻaho kotoa pē. Moʻoni pē ʻa e punake, moʻoni ko e moʻui hohaʻa, ko e teleʻa ʻo tangi eni. Fakafetaʻi ʻetau aʻusia ʻa Sīsū ʻoku ne maheni. ʻOfongi au ʻe hoʻo folofola he ʻaho ni, ke u teuteu hoʻo hāʻeleʻanga, ʻio, ko e teuteu hoʻo hāʻele mai, ʻaki ʻeku fakatomala ʻo afe mei he ngaahi angahala kotoa pē ne u fou mai ai. Kae meʻa tēpū, ko ʻeku teuteu ki hoʻo hāʻele mai, ʻaki ʻeku tui ki hoʻo pekia mo e toetuʻu, kau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Mālō Sīsū e maʻu fekau maʻaku he ʻaho fakakoloa ni. Poleʻi ai pē ʻeku moʻui ke u tui ai pē ki hoʻo poto, kae faingofua ke u talia, ke u fai maʻu pē ho finangalo. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni, ko ʻetau lea pē ia. Mālō Sīsū e taki fononga hao maʻa e platform ʻo e Ta Ō Pē Mo Koe Sīsū. Kae ʻumaʻā ʻa koe ʻoku ke faingamālie ke ke lau ʻa ʻetau ngaahi devotions fakaʻaho ʻi he Facebook pe ko e Instagram, ko hono ngaahi links ʻoku ʻi he description box below. Ko e ʻaho ni, ʻoku ongona mai ʻa e leʻo ʻo Sione Papitaiso mei he toafa, mou teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova. Pea ko e teuteu ʻa e hāʻele mai ʻa Sihova ʻaki ʻa e fakatomala mo e vete angahala. Poleʻi kitautolu he ʻaho ni, kaungā Ta Ō Pē Mo Koe Sīsū, ke tau teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova ʻaki ʻetau fakatomala ʻo afe mei heʻetau ngaahi angahala ʻo tui ki he taʻataʻa ʻo Sīsū. Tauange ke mou maʻu ʻi he ʻaho ni ha fiefia mo mohu tāpuekina. Ta ō pē mo koe Sīsū he ʻaho ni, pea hokohoko atu. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry to the youth and young couples. Thank you and God bless.